Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing lapen bell icon ta beret lo. Wow. Oh, hello. Oh, hello. Oh, komatlo laho? Oh, nangli Karbi funny video keselamver abangphu iklo ke di, Rongphar sangho iklo ke di nangli. Kalang iklo. Oh, nangli YouTube along nangli video theklong, lasi nangliphan nang-call. Nangliphan ne son son ni lam nangchethanji pu alam do he. Oi, to tangte pu-ik tha to. Nangliphan prank call nang-call di puti. Amat lasi kosonlo script abang ke mo neli WhatsApp along nang-send-etpo, chok-ik ma puta. Choklo puta, lapunon. Ante nangli ke komatlo, nangli men pilo? Oh, neli men Salman Khan pu. Lapu West Karbi Anglong pen he. Amat kosonlo non tame ma, amat script abang nang-send-etpo, la script ateng charli lang ma. Chok, chok, non sita chok neli ke. Bang charli nangkoi ma titi, kelang atum aphan pamanghu nangkoi ke. Pamanghu ne. Lasi script charli, charli le, ke ba recording nang ma pi ale he neli matha ke, lasonsi lang bang dochetpo, lapen rat atum ta manghuchetpo script ateng kali si tinpo mati. Kosonlo te nangli morning sam alom apor do ma, mate thekdaprang pote non nang-call-ikdetpo neli. Oi, to, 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 chok, chok, non nang-call det non. Anta me chini son thola chekrong de. Neli tame chini son thola chekrong pe he. Nangli tame nonsi nang-call cheng lang sonsi chekrong-iknon. Mane pura script ali ateng le klem-ik nang ilitum. Prank call pu tangte lo mati di. Lasi script pen kali sonsi pu memen call pulo ma sonsi chekrong nang itum he. Oi, to chok te neli nang-call-ikpo. To, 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 nang-call to. Non lo den te nang-call to. Ding dong. Komatlo ho? Ne ho. Komat mati lason bang mek yang huning thur ati he. Pini kam do ma ko? Nang nelong kevang he, puthet do. Akam edo si kevanglo nangding tang ori nangding sathorji. Pi lo mati. Pudak ko he, pudak ko to. Laso video nangsi selam bo, lasi laso alam message chethan nangpo. Therak ri ma ko nang he. Ne nang video langlo, phone ne pini dolo. Prank call pu apot he nangtum. Kopi a prank call ma ko sita nangtum ke. Kecheng pen chethan-et, chethan-et alam le. Prank call pu anta. Script tokset tokset si prank call pu anta. Video along chini son tholo bo chekrong anta. Nang video phone avelang ne kelang. Sita phone anta nang chinidunlo ne. To choklo. Lahai alam bang ington na. Nangli mek yang neli pa-disturb detlo. Lasi puthot jangthu thekthelo ma pima. Lasi ne nang matha loklo nangphan mo pen ta. Ajut chihek mani ko alam bang ke. Kelang ta ri setse lo komat non ke. Chinilo. Kelun atum le lunsepo kali. Karju atum si lunsepo pu alam ke. Chinidunlo bo nang ta masap ke. Lasi ajahak amonit atum prank call pu lake nini pu alam ke scripted pu alam ke rat atum chinidetlo, latum chingki-et chingki-et pu alam ke. Ri setset kelang atum ta he. Sita. Ison bang choro do thukoklo. Acting thek pilo chorolo nanglitum aphan. Pongtok pen le kehai ta kehai pu alam dokok apo jo non ke di. Choro nangji acting thekpiklo. Prank call ji pute. Acting athek chet nangji puta alam ehoklo le laho. Neke acting ke thekthe koson pon ne yo. Pahindun tan po pon ke.